De 16 August war eng geféiert Nuetsbesichtegung vum historesche Wanderwee. Treffpunkt war um Parking vis-à-vis vun der Gemeng Kielen. Zesumme mam Här Joël Adam hunn 48 Leit eng Zäitrees duerch d'Vergaangenheet vu Kielen an der Emgéigend gemaach. Déi eelste Spuere vu mënschlecher Presenz an eiser Gemeng reechen zréck bis an d'Zäit vum Neandertaler, also ëm 100.000 virun onserer Zäitrechnung. Vill Spueren huet d'Mënschheet vun deemools un bis haut hannerlooss. Duerch Zoufallsentdeckungen an awer och duerch geziilte Sich koumen esou an de leschte Joerzéngte vill interessant a spannend Spueren aus de vergaangene Joerdausenden erëm un d'Dagesliicht. Wärend zwou Stonnen huet de Joël Adam mat spannende Geschichten de Leit, déi deelgeholl hunn, begeeschtert. Den historesche Wanderwee kann een och op eege Fauscht besichen, mee bei esou enger Wanderung gëtt een nach vill aner Saache gewuer, déi net op den Explikatiounspannoe stinn. Enger weiderer Editioun steet also näischt am Wee. D'Bëschwoch vun der Maison Relais war vum 19 bis den 23 August 2019 am Groussbësch zu Kielen. Et goufe flott Aktivitéiten zesumme mat de Kanner gemaach, hei e puer Andréck vun deeër flotter Woch. Verschidden nei Gefierer fir de Fuerpark vum SICA goufen den 12 September zu Kielen ageweit. Insgesamt sinn zwee Camionen, eng Camionnette an een Auto ageweit ginn. De President vun der SICA, den Här Lucien Koch, huet d'Leit häerzlech begréisst an deen neie Fuerpark presentéiert. Fir dës wichteg Offer nach méi modern an adäquat ze organiséieren an ee klengen Auto fir eis alldeeglech Coursen ze erleedegen. Wa mir wëllen an d'Zukunft gesinn, an dat maache mir, sou ass dësen Invest nëmme fir d'Zukunft geduecht. Eisen eelste Camion mat 23 Joer ass nit midd vun deene ville Kilometeren, mee en ass midd vun där Laascht, déi e geschleeft huet iwwert all déi Joren, an alleguerte seng Hydraulikspompele sinn um Enn. D'Schlëssele vun de béide Camione goufe vun dem Här Joé Degrand, Vertrieder vun der Firma Osch, un déi zwee Chaufferen, den Här Charel Burkel an den Här Antonio Cirilli, iwwerreecht. Bei der selwechter Geleeënheet gouf d'Fotoausstellung Een anere Bléck an Zesummenaarbecht mat der Ecrotrel presentéiert. Och d'Porte ouverte vum SICA, déi den 22 September war, hat grousse Succès. Op der Plaz krut een anhand vun Beispiller erkläert, wéi ee verschidden Offäll, déi sech an engem Haushalt usammelen, richteg trennt. Fir de musikaleschen Encadrement hunn d'Simmer Duerfmusek an d'Kielener Musek gesuergt. Eng ganz Rëtsch Acteuren aus der nationaler Offallgestioun waren op der Porte Ouverte mat engem Infostand present. Am Repair Café konnt een op der Plaz selwer kleng Reparature maache loossen. Verschidde Kënschtler hunn hir Wierker presentéiert, déi si exklusiv aus Recyclingmaterial hierstellen. Alles an allem wor et e léierräichen Dag bei flotter Ambiance a guddem Iessen. De 14 September war Porte Ouverte vun der neier Maison Relais zu Kielen. Dës Maison Relais ass fir d'Spillschoulskanner geduecht. Hei e puer Andréck vun dem neie Site. Hei ass d'Madame Joer vum Guérélis, ech sinn d'Luciane Gelausen, mir si responsabel vum Service SEA vu Kielen. Haut kënne mer eis schéin nei Maison Relais hei opmaachen. Mir si frou, dass mer kënnen a sou enger schéiner Struktur eis Kanner e Méinde begréissen. An wéi ee gesäit, de Kanner gefält et, eis gefält et. Mir freeën eis op eng flott Rentrée. De 15 September huet d'Kommissioun fir Ëmwelt, Verkéier an duuss Mobilitéit a Kollaboratioun mat der Sportskommissioun an der Fanfare Keespelt-Meespelt hiren sechsten Mobilitéitsdag organiséiert. Hei e puer Wierder vun der Presidentin vun der Kommissioun fir d'Ëmwelt, Verkéier an duuss Mobilitéit, dem Nathalie Noesen-Heintz. Wou mer haut mam Wieder jo kompenséiert gi fir dat schlecht Wieder vum leschte Joer. An dofir hu mer och decidéiert, mer giffen et nach just zu Keespelt maachen. Gutt ass dat. Keespelt ass schéin. Den Här Nestor Didelot, President vun der Fanfare Keespelt-Meespelt. Bon, engersäits, nodeem mer laang hei esou e bëssen eng Insel waren, hu mer dann elo säit engem Joer dann eng Vëlospist, oder wéi seet de Guy, e Verbindungswee, ne, esou vu Kielen op Keespelt bis an den Agang vu Keespelt. An et ass jo och decidéiert, dass vum Agang Keespelt bis op Meespelt elo an deenen nächste Méint dann och eng Erweiderung kënnt, fir dann an déi Drësseger-Zon ze kommen. Et feelt dann nach just, dass mer zu där anerer Säit, Richtung Miersch, dann eng Verbindung mam Vëlo kréien, an zwar besonnesch vum Ausgang Keespelt bis Richtung Mariendallerhaff. De Buergermeeschter Félix Eischen. Dat wäert an den nächste Joren eng ganz aner ginn. Déi huet sech an de leschte Joren entwéckelt an déi wäert sech och weiderentwéckelen. Ech sinn dovun eriwwerzeegt, dass mer a 5, 10, 15 Joer, an den nächste Joren, An deeër Zäit, wou déi kleng Däbbessen hei, déi elo nach op hire klenge Vëloe fueren, wann déi dann op hire grousse Vëlo fueren, an hoffentlech fuere se dann och nach um Vëlo an net nëmmen um Auto, dass da d'Mobilitéit zu Lëtzebuerg eng ganz aner wäert sinn. An dat ass och gutt esou. An ech muss och der Kommissioun, der Mobilitéitskommissioun, e ganz grousse Merci soen, well si ass eng Kommissioun, déi sech ganz proaktiv asetzt an deeër Thematik, déi mat ganz villen Ideeë kënnt, wou mer och schonn munchmol zesummen souzen, an dat ass eng ganz konstruktiv Zesummenaarbecht, esou wéi eng Kommissioun och soll zesumme mat der Gemeng schaffen. Also Dir sidd do wierklech ganz virbildlech. Huelt dat, Madame Presidentin, mat an Är Kommissioun eran. Also et ass ganz flott mat Äech zesummenzeschaffen. De ganzen Dag iwwer wore flott Aktivitéiten an Infostänn ronderëm Mobilitéit an Ëmwelt. De 16 September sinn d'Schoulen nees am Lëtzebuerger Land ugaangen, an esou och zu Kielen. Am Cycle 2 I hunn dëst Joer insgesamt 58 Kanner ugefaangen, déi op 4 Klassen opgedeelt goufen. Um Site vun der Zentralschoul an de Gebaier A, B an C hunn bei dëser Rentrée insgesamt 471 Kanner opgedeelt op insgesamt 29 Klassen ugefaangen. De President vun der Integratiounskommissioun, den Här Romain Kockelmann, huet de 24 September ons nei Matbierger op der Soirée des Nouveaux Résidents häerzlech begréisst. Ier et mam Tour lassgaangen ass, huet och de Schäffen, den Här Guy Scholtes, e puer Wierder un d'Leit geriicht. Et ass eng wichteg Traditioun fir déi nei Awunner an hir Gemeng besser ze integréieren. Op der Soirée des Nouveaux Résidents ginn déi wichtegst Gebaier wéi Schoul, Jugendhaus, Sportshal, Maison Relais an d'Galerie besichtegt. Als Ofschloss goung et dunn nach an d'Gemengenhaus, wou de Buergermeeschter, de Félix Eischen, si häerzlech begréisst huet an op e Patt invitéiert huet. Léif Awunner vun der Gemeng Kielen, Dir sidd hei erëm um Floumaart fir Kannersaachen. Dat ass mëttlerweil déi 16. Editioun. Ech mengen 2011 hate mer ugefaange mat deem Floumaart. Mëttlerweil ass dat am ganze Land relativ heefeg ginn. Reng dëse Weekend sinn der 10, déi am Land organiséiert ginn. Dofir hate mer net mat deem groussen Anstuerm gerechent, mee mir hunn awer elo de Contraire erlieft. Also ech menge mir haten nach ni esou vill Leit wéi dës Kéier, wat wierklech flott ass. Et ass immens vill Aarbecht, déi mir als Jugendkommissioun an och aner fräiwëlleg Hëllefer hei drastiechen. An dann ass et och schéin, wann ee gesäit, datt dat e Succès ass an datt d'Leit hei och dovunner profitéieren. Dofir si mer ganz frou. Den Don vun dëser Editioun geet un de Plooschter-Projet asbl vum Yannick Lieners. Ech mengen, mir sinn net déi éischt Associatioun, déi fir hien spent. Dat ass eng flott Saach, fir dat hien sech do engagéiert. An ech mengen, dat déi Suen, déi mer hei wäerten als Benefice herno iwwreg hunn, dat déi och wäerte gutt ugeluecht ginn. Jo, soen ech. Villmools Merci. No dem Congé collectif hunn d'Aarbechte fir déi nei Kräizung an der Rue de Keespelt ugefaangen. Hei sinn zwou zentréiert Stroosse geplangt fir lénks ofzebéien. Dëst ass aus Sécherheetsgrënn néideg fir op de Parking beim Fussballsterrain an och spéiderhin an déi nei Cité Bäichel ze fueren. Bei der Musekschoul zu Kielen ass alles preparéiert fir mat der Holzkonstruktioun unzefänken. D'Aarbechte ginn och hei wéi geplangt virun. Op Elme geet et och no der Summerpaus gutt virun. Anhand vun de Biller kann ee gutt erkennen, wéi de Schantje sech entwéckelt. Den 13 Oktober ass d'Journée de la Commémoration nationale zu Nouspelt an der Kierch um 10 Auer 30. D'Familljen a Chancëgläichheetskommissioun invitéiert all éischte Méindeg am Mount op hire Spillowend an der Galerie zu Kielen.